Kaulâ serrèng ngoca' è man-ka'emman, è Madhurâ nèka, napa-napa polè rèng sè biyasa. Nèng bhâjingan sakalè, insyaallah maso' sowarghâ. Coma bânnya' sè amin, bânnya' bhâjinganna dinna'. Nèka la kèra pidato, Bu. Bâdâ rèng lèbât kodhu ambu, bâdâ Bu, nèka. Èngghi, lebbi pidato pèngghir embong, bâdâ trek lèbât, sè ngajhi nèka tolè kabbhi. Kaulâ sampè' mèkkèr, pola kaulâ jhâ' apidato attas trek bhâi, jhâ' kaulâ. Pon, yang pertama, selamat itu dengan sarana dzikir sè kodhu èjâgâ bhâjâng. Nèka sè pertama. Pasèra orèng sè ajâgâ bhâjâng, orèng nèka bhâkal salamet. Kanjeng Nabi adhâbu, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamatis shalah. Fa idza shaluhat, shaluha sa'iru amali kullih. Wa idza fasadat, fasada sa'iru amali kullih." Kèngaè ibu-ibu muslimat, sè pertama, sè bhâkal èbukka' è ajunan Allah nèka ibadah sè anyama. Bilâ aman sholat beccè', aman laèn noro' bunte'. Tapè bilâ aman sholat jhubâ', aman laèn ètabrâ'. Adhu, ibu muslimat, masih ghântheng lèbât paèdina artis ènta sih. Macè' sarana teppa' karèng apa dinna' di sini. Oke, kaulâ nyaku ta' ghântheng kèya, dâ', no. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, bhâjâng bhuki. Lah, bhâjâng nèka pokok, mon sampèyan sukses è bhâjâng, nèka sowarghâ. Nah, tapè justru è akhèrat nèka bâdâ empa' kasus terkait bhâjâng, sè tello' nèka maso' naraka, sè sèttong sè maso' sowarghâ. Mantan, kaulâ bi' sampèyan teppa' ka sè sèttong. Di akhirat ada empat kasus terkait salat. Sè empa' nèka maso' naraka. Sè sèttong maso'. Sè pertama, pasèra? Bâdâ orèng ta' abhâjâng, èpamaso' ka naraka. Anapa mè' ta' abhâjâng? Ta' tao jhâ' bhâjâng wajib. Mè' ta' tao jhâ' wajib. Aghâmana konan ta' Islam, rèng kafir. Allah acarèta dâlem Al-Qur'an, "Ma salakakum fi saqar?" Qalu, "Lam naku minal musallin." Rèng kafir kakè lambâ' ta' abhâjâng. Èngghi malaèkat, justru kaulâ sè maso' naraka Saqar marghâ lambâ' ta' abhâjâng. Rèng kafir nèka èsadhiyâi naraka Saqar, polana ta' abhâjâng. Mè' ta' abhâjâng, ta' tao jhâ' wajib. Mè' ta' tao jhâ' wajib, polana aghâmana ta'. Sè jelas kaulâ bân sampèyan salamet dâri kelompok nomer sèttong. Amin, Allahumma. Kelompok yang nomor dua, ada orang masuk neraka gara-gara sholat, mè' maso' naraka, pola kèng aghâmana kafir. Bhunten. Islam, Islam. Kèng makè Islam ta' abhâjâng. Kadhi napa ca'èpon Allah? "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us shalata wattaba'us syahawat, fasawfa yalqawna ghayya." Orèng-orèng bi' Allah sè èberri' kasempadhân odi', ternyata noro' hawa napso, bhâjâng ta' èkalako sama sakalè. Islam aghâmana, ngajhi mon ngajhina, kèng ta' abhâjâng. Arapa mè' ta' abhâjâng? Sengka. Dhâ' nèka maso' naraka. Èsadhiyâi tempat è naraka nyamana Ghayya. Dhâddhi è Jahannam nèka, naraka Jahannam, bâdâ sèttong jhurang nyamana jhurang Ghayya. Jhurang Ghayya nèka khusus orèng Islam sè ta' abhâjâng. Jhurang Ghayya nèka lo' patè dâlem, nèngkè', Bu. Orèng mon èontallaghi ka jhurang Ghayya nèka 1000 taon ta' dâpa' ka bâbâ. Dhâddhi mon èontallaghi ghi' bhujâng pan dâpa' ka bâbâ, kompoyya akompoy polè la nèngkè'. Jhâ' la 1000 taon sampèyan. Kèng mandhâr kaulâ bân sampèyan salamet, amin, Allahumma. Arapa? Karna kaulâ bân sampèyan abhâjâng kabbhi, amin. Mè' pangkè jhâ' abhâjâng, iyâ nè' binè ngakodhungan, kè' lakè ngakocca'an. Nèka kan syiar ibadah nèka. "Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Pasèra orèng sè ajâgâ syiar nèka nonjhu'aghi atèna tako' ka Allah. Nèka nè, kocca'. Rèng Madhurâ nèka pantang mokka' kocca', èsoro bhâjâ, Jum'at ta' akocca'an nèka biyasa. Kèng mon è Madhurâ napa-napa polè ka masjid ta' akocca'anna. Nyabung rèya kocca'an. Bâtanggi. Maksod anapa è Madhurâ makè koca' bhâjingan, jhâ' kor-mokor laksana'aghi. Mon è Jhâbâ bhâjingan nèka konotatifnya negatif, palèng koca' bhâjingan jhubâ'. Kèng mon è Madhurâ mon koca' bhâjingan, èntè' ghâllu. Bhâjingan Madhurâ nèka, rèng Belatir bhâjingan, bânnya' bhângsa bhâjingan, bânnya' orèngnga bhâjingan. Mon bhâjingan è Madhurâ nèka pagghuna bhâjâng, Qur'an, tokang maca. Onjhâng mokoddhâman, berri' Qur'an, dâ' kencang sè mokka. Ajiyâ, bâ' enna' ghellâ'. Kok teppa' ka enjâ' dhiyâ. Madhurâ nèka ta' dhân bâdâ, mangkana ghulâ rè'-bâri' serrèng ngabâlâ. È Madhurâ nèka napa-napa polè nga' sampèyan rèng sabiyasa, yâ, makè bhâjingan mon Madhurâ nèka maso' sowarghâ. Anapa sabâb? Torè, kènga'è. Madhurâ nèka mon pas bâdâ orèng nutup masjid, sè kalowar sèra? Ta' kèra kalompong ghulâ nèka. Yâ, mungkin kalompong kèyaè, ghulâ kan bânnè kèyaè, Bu. Ghulâ èonjhâng pidato nèka bânnè kèng andi' èlmo, bânnè pottrana kèyaè, bânnè. Nomer sèttong, polana calèpèr. Nomer duwâ', polana ghântheng. Ajiyâ, pa' ta' parcajâ rèng dinna'. Bânnè kalompong ghulâ sè kalowar ketika bâdâ nutup masjid, pas, yâ, jing-bhâjingan. Ketika ada salah satu habib èbâ'-jhubâ'aghi kèyaè èna'-èna', sèra sè kalowar rè'-bâri'? Bhâjingan aghâng sè arè'. Ketika bâdâ rèng nyowates bâdâ è Bali, abâ'-jhubâ'aghi habib è Jakarta, sèra sè kalowar è Madhurâ? Jing-bhâjingan aghâng sè arè'. Bhâjingan è Madhurâ kèng mon kèyaè èna'-èna', acarok, Bu. Bhâjingan è Madhurâ kèng mon habib èbâ'-jhubâ'aghi, nyabâ èbâghiyâ. Ghulâ serrèng ngoca' è man-ka'emman, è Madhurâ nèka napa-napa polè rèng sabiyasa. Nah, bhâjingan sakalè, insyaallah maso' sowarghâ. Coma bânnya' sè amin, bânnya' bhâjinganna dinna'. Allahumma sholli ala Muhammad. Angkana mon ka rèng Madhurâ nèka jhâ' cem-macem. Èngghi ta' padâ Madhurâ. Tong-sèttongnga tempat è dhunnya nèka. Tiap sèttong roma andi' sèttong langghâr, sèttong roma sèttong langghâr coma Madhurâ. È lowar tadâ', makè è Mekka, semma' bân Baitullah adâ' rèng andi' langghâr tongèdhâng, Ka'. Coma è Madhurâ sè andi' langghâr tongèdhâng, tèngghu bi' sampèyan. Sèttong roma, sèttong langghâr, yâ tao apa kennengnga bhâjâng, apa kennengnga lajângan. Sè pentèng la andi' langghâr kan, wah. Nèka syiar, "Wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Amolodhân bân taon jâ-rajâ, karo Madhurâ, èngghi napa èngghi? È Sorbhâjâ nèka molodhân sèttong mosolla èkambhuli'in, Bu. Èngghi 80 korèn, adu bellâsân nèng sakalèyan. Nèka mon ana'na ka mosolla ngèbâ samangka, molè kodhu ngèbâ lanas. Kèng mon è Madhurâ, paroma amolodhân, ghâjâ' berkat jâ-rajâ. Bâdâ berkat, sobbhulughân tongèdhângan. Adâ' essèna sobbhulughân ètto. Yâ, coma cè' makè sobbhulughân, larang makè essèna. Bâdâ rè'-bâri' berkat nya' lettèk sajârèghânan ngèdhâng. Bâdâ berkat kapan èpèkol dâgghâ' buwâ ghentang. Ta' karo Madhurâ sè bâdâ nga' nèka. Tèngghu rèng Madhurâ. Jân soghi napa jân malarat? Enten jân pagghun, Bu. Èngghi. Ca'èpon orèng mon sadhâka nèka jân soghi, rèng Madhurâ nèka mè' ta' jân soghi. Sanèka bhuktè, bâdâ orèng nèka bi' Allah èberri'in dhunnya, bâdâ orèng nèka bi' Allah èberri'in rezeki. Nèka kodhu bhidhâ'aghi. Rèng Madhurâ nèka molodhân bân taon, bâdâ acara nga' nèka, bânnè kèng ta' rajâ biayana. Èsoro jân soghi, yâ jân tadâ' pèssèna, kèng jân barokah, Bu. Nèka sè parlo èkènga'è. Orèng è Sorbhâjâ kassa' bi' Allah èberri'in dhunnya, kèng ta' andi' rezeki. Bhidhâ dhunnya bân rezeki nèka. Bâdâ orèng nèka bi' Allah èberri'in rezeki, kèng ta' andi' dhunnya. Pasèra? Ghulâ bân sampèyan nèka. Onèng makmur. Bâdâ orèng bi' Allah èberri'in dhunnya, rezekina tadâ'. Andi' bâllung talon sabâna, andi' bâllung talon lokkè'na, ètemmènè jhâghung lu'-jhulu' kabbhi jhâghungnga, kèng sè andi' ghighina ngol-ngol. Bhâkal ta' terasa ka jhâghungnga. Nèka nyamana andi' dhunnya kèng ta' andi' rezeki. Ongghuwân, rè, Bu, ongghuwân, Bu. Marè pèrengngaghi, pèrengngaghi bi' sampèyan, nè. È Sorbhâjâ nèka, ghi, orèng nèka bâdâ sè alako per bulân nèka pèssèna dapat gaji 100 juta. 100 juta sabulân, Bu. Bulâ bân sampèyan ta' tèghâ ngabbhu mon pahalè sènè. Romana tingkat, saldonya di bank, bânnya' miliaran. Kèng coma makè pèssèna bânnya', makè gaji 100 juta sabulân, èteppanè panyakèt komplikasi. Akhèrra, ko' sapè nyegghâ, ètè ta' bisa bâdâ kencing manissa, kacang ta' bisa bâdâ kolesterolla, ma' lemma' ta' bisa bâdâ asam uradda. Èghâbây napa pèssè miliaran? Èghâbây napa gaji atosan juta? Mon sè èkakan karo sè jhâghung bân aèng potè sè maso'. Ghulâ bân sampèyan ta' andi' gaji, Bu. Ta' andi' pèssè è bank. Lakar ta' andi' pèssè bulânan. Rèng malarat. Kèng makè rèng malarat, napa sè ta' maso'a ka ghulâ bân sampèyan? Èangka'è ko' sapè, billahi karo pèrèng sè ta' lowang èngghi. Èngghi napa èngghi? Èangka'è satè, bânnè karo satèna, makè pa-napana pas nyellap bân nasè' èngghi bhâghumma. Marhaban, ahlan wa sahlan bi hudurikum wa bi qudumikum. Rèng seppo ghulâ bi' sampèyan nèka rabu torè pamaso' dhimèn. Bhunten, saya langgar saos. Kator, kator, Kak Sidiki. Sanèka la kèra pidato, Bu. Bân bâdâ rèng lèbât kodhu ambu, bâdâ, Bu, èngghi. Èngghi, lebbi pidato pèngghir embong, bân trek lèbât, sè ngajhi nèka tolè kabbhi. Ghulâ sampè' mèkkèr, pola ghulâ jhâ' apidato attas trek bhâi, jhâ' ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi manossa nèka bi' Allah bâdâ sè èberri'i dhunnya, tapè rezeki ta' andi'. Bâdâ orèng nèka bi' Allah, dhunnyana sabiyasa, ma' ghulâ bi' sampèyan, kèng rezekina luar biasa. Biyasa ghulâ bân sampèyan, pèssè andi' bânnya', bhunten. Andi' lako, nettep, bhunten. Ollèna ngala' berrep, mon bâdâ berrebbhâna lako, mon tadâ', bhunten. Kèng coma makè dhunnya ta' andi', rezeki napa sè ta' maso'a? Ghu bâdâ pantanganna ghulâ bân sampèyan, Bu. Jhâ' kabbhi maso', èngghi napa èngghi? Samporna ta' samporna? Samporna ta' samporna? Orèng sè ghi-soghi è Sorbhâjâ kassa' sèng malem, Bu, mon tèdung nèka pokol 8, sè meddhung pokol 9, kèng sè cèr-kècèran sampè' kol 2 ta' marè. Mèkkèrè pabrik, perusahaan, kredit, debit, saldo. Èpèkkèr, sè meddhem kol 9, kèng sè cèr-kècèran sampè' pokol 2 malem ta' ngèdhâ. Ghulâ bi' sampèyan ta' osa kol 2 malem, Bu. Adhikkèran maurip abit ghellung ngèdhâ è budi dâ' iyâ. Jhâ' entar ka muslimatan, è attas maca sholawat, dhâddhi bâbâ ghu-ongghuwân ghun ajhâ ngèdhâ. Artèna, tennang ghulâ bân sampèyan. Pèssè lakar ta' andi', kèng bi' Allah èparèngè katennangan. Nèka rezeki sè palèng samporna dâ' kaulâ panjhennengngan. Jelas, èngghi? Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan ta' osa mèkkèr, "Anèng mè' pagghun malarat." Mungkin sampèyan mon èpasoghi, tapè bi' Allah èberri' panyakèt, ghellem sampèyan. Orèng sè ghi-soghi èjhâbâ ghâjâ' panyakèt, gagal ginjal, bân minggu kodhu cuci darah, kanker kronis, tumor ganas. È kamma kanto bâdâ rèng andi' panyakèt nyamana nga' ka'iyâ? Adâ', jhâ' lo' teman èparèksa'aghi. Mangkana jhâ' nyamana panyakèt rèng dinna' rèya. Otabâna karo ghi' tabu' deh. Jhâ' usus buntu, jhâ' apa ta' tao la tapegghâ, apa paru-paru, apa jantung, ghu ngartè la tapegghâ. Dâ' èngghi. Kèng lakè' cèthak apa vertigo, apa migrain, ta' tao, jhâ' ta' teman èparèksa'aghi, la ta' ruwet, apa panyakèt, la pas nya' gas kabbhi tambhân. Ta' èngghi. Kowat, Bro. Lè, èjhâbâ rèng ghi-soghi ka sè mon teppa'na panyakèt, posang, Bi'. Èghibâ ka Bhângkalan, ta' bisa. Èghibâ ka Karangmanjangan, dokterra ta' profesional. Èghibâ ka Jakarta, korang alat, ngallè ka Singapura. Sakè' dâpa' ka Singapura, Ka'. Adhu, mon ètolokor, alhamdulillah, ghi jhâ' bân ghâmpang, pala sara è madâjâ, èyallè ka Malao. Dâpa' ka Malao, matè. Lè, sè èghibâ ka Singapura nyabu ta' matè bi' sampèyan nèka. Mangkana asokkor dhâddhi rèng Madhurâ, gara-gara ibadah kaulâ bân sampèyan ka Allah nèka ta' ambu. Alhamdulillah, kaulâ bân sampèyan bi' Allah èjâgâ. Bânnè masalah urusan dhunnya bânnya', urusan samporna rezeki, jhâ' dhunnya maghi bânnya' ta' kèra èghibâ bi' kaulâ bân bi' sampèyan. Èngghi. Andi' bherrâs 80 kintal sampèyan. Sè malarat andi' bherrâs 5 kilo. Tèngghu mon ngakan saarè, andi' bârâmpa? Pagghun tello pèrèng, Bu, padâ. Abâ, engko' jhâ' soghi mon ta' tello sak ta' ngakan, apsa' abânnè orèng rèya. Dhâddhi orèng nèka èokor samporna bânnè tergantung bânnya' dhunnyana, tapè tergantung bânnya' rezekina. Lha rèng Madhurâ nèka bânnya' rezekina kabbhi, Ka'. Amin, dâ' iyâ, Ka'. Allah. Èwa' du'aaghi cengngeng. Jhâ' namarè èbâdâ'âr kabbhi. Ora ghi' sapro ngonjhâng po. Enta' ngonjhâng sè mes-lemes, ro. Sapa kotak ibu aja? Allahumma sholli ala Muhammad.